Welcome to today Fresh Manna. I dey too busy. Luke 10:38 to 42. As Jesus and him disciples still dey travel, dem reach one village, and one woman wey dem name Martha come welcome dem well well for him house. Mary, wey be Martha sister, sit down near Jesus leg, dey listen to wetin him dey teach. But Martha no happy because of all the work wey she dey do. So e come go meet Jesus, come say, "Oga God, see my sister don leave all the work for me. Abeg, tell am make e come help me." Jesus come answer am, "Martha, Martha, you dey wahala yourself too much about many things. Na only one thing na im dey important o, and Mary don choose that correct thing, and nobody go fit take am away from her." I dey busy. I too dey busy. I no get time. This one sound familiar to many, many of us, abi? For this our world so, everything dey move fast. Everybody dey rush up and down. Dem dey find quick result for everywhere. Everything wey we dey do na so for with speed and with technology. Yet, we still dey more busy than people before us. But we still dey act like say we no get anything. We dey act with selfishness and self-centeredness. This our busy life don make us forget how to show simple kindness and care. Galatians 6:2 talk say make we help each other, make we dey carry each other load. But many of us don dey too busy to do that. Jesus command us for Matthew 22:39, say make we love each other, make we love as we love ourselves. But we dey ever too busy to care for ourselves, not to talk of care for other people. We don dey behave like Cain for Genesis 4:9, wey ask say whether him be him brother keeper. As people and as Christians, e bad say we dey too busy to help each other, but we want make others help us and to dey there for us. E no possible now. Everybody get the same 24 hours for one day. Nobody get pass or less. But we dey always dey wish for more time, even though say we no dey ever dey use am the way we suppose to use am or use am well well. We dey dey overwhelmed with plenty wahala, school run, work, shopping, house cleaning, just everything from one day to the other, from one thing to the other. We dey waka like robot, dey behave like robot wey no get any time to rest. As we dey do all of these things so, we dey forget the things wey dey important, wey really matter. Things like relationship, caring, and connection. You dey too busy to rest, to spend time with your people, to visit the sick, the orphans, the widow, or even to relax. Some of us don dey so busy sotey we no fit even get God to listen to us. We dey too busy to even reach God or God to reach us. We no get time for God to talk to us or use us to reach other people. Sometimes we dey too busy for the same people wey God send us to go help. When we don too busy so, we don dey behave like Martha for our text, wey dey distracted by many things, forget say wetin dey really important na the matter with Jesus. If we talk true, many times we be like Martha more than we dey be like Mary. We dey rush here and there, from here, from here. That is, we dey suppose to want to do everything. But when we dey miss the things so, we dey miss the special time wey we suppose to get with Jesus, with friends, with family. But Jesus talk say Mary don choose the better thing, and nobody go fit take am from her. Na those memories so, and wey dey come from relationship, na im dey last. To make time for anything na choice. To make time for God na decision. Just like every other decision wey we dey do daily, we dey take time for wetin dey important to us. Why we no go make time for wetin dey important to God? Just talk to God, as Jesus tell us for Matthew 6:33. He say, if we seek him kingdom, God himself, and him righteousness, him go add every other thing wey we dey chase after to us. No matter how busy we dey, make we start small and simple. Make we try to serve others with our gift, our time, and with our talent. If you fit set 10 minutes a day for God, 5 minutes for morning, 5 minutes for evening, for night, just relax to read your Bible and to pray. Fix time to check on your loved ones. You go find out say you don begin to make progress, because even small steady steps so, e dey make a big difference and a big change. James 1:26 to 27 talk say true religion na to care for orphans and widows when dem dey suffer. Jesus talk for Matthew 25:40 say how we dey treat people when dey in need, and na the way wey we dey show our faith. But many times, na busyness na dey stop us from doing wetin we suppose to do. Make we make time for Jesus, even when life hard. Not just possible, e dey important for your spiritual growth, for your peace and your purpose. You get practical steps wey you fit follow. Follow Bible to help you to make Jesus the center of your life, no matter how busy you dey. People dey feel the love of God through us. And we dey find time for social media, for TV and enjoyment, but we dey spare little time or little or not at all with Jesus and other people. Christ no dey too busy for us. So why we go dey too busy for am? Make we learn to help each other and make sure say we dey there for people, no matter the wahala wey we dey face, because everybody needs help. Make we no dey too busy to help. No matter where you dey, you need somebody. Na so somebody else needs you. Make your prayer be, "Papa God, abeg help me make I dey conscious of my activities and make I sabi to choose the things wey go benefit me and benefit others, so that I go fit follow your will and your purpose." In Jesus' name, amen. Make una follow us on our Fresh Manna channel dem. On Telegram na Fresh M Devo, on WhatsApp na Fresh Manna channel, or una fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Una fit consider to partner with us to reach more people by sharing this message for una platform and with una contacts, or to sow a financial seed into the ministry to help us carry on with the work wey we dey do so. We appreciate una generosity and una support. Una do.